Ke a o dumedisa moratuwa wa ka hohle mo re shabaneng re tadimaneng difahleho o le hona teng. Nna ke Habo Robaletsana ke Maseru mosemoholo wa Lesotho. Mme ke nako ya rona ya ho bala lentswe la Modimo ho ja sejo sa moya ka mora ho ja dijo tsa mantsiboya. Re bala Pesaleme ya 37 e le Pesaleme ya Dafita, mme ke Pesaleme e nang le ditemana tse 40 kaofela. Re tla nne re kgatla kajeno. Re tla bala temana ya pele ho fihlela ho ya botshelela, mme sehloho sa yona se re bomadimabe ba monyefodi le bomadimatle ba morapedi. Ke Pesaleme ya Dafita jwalo ka se ke boletse. O seke wa hlora ha o bona ba bolotsana, o seke wa honohela ba etsang ho hobe, hobane jwalo ka jwang ba ya phakisa ba helwe, ba se ba ya pona jwalo ka motalane. A ke re ke bona bothata bo batho ba bangata re nang le bona ba hore o bona motho e mong a atlehile, mme o ikutlwela bohloko ha wena o sena dikatleho tse tshwanang le tsa hae, mme pelo ya hao e ba bohloko. Lentswe la Modimo le re ho se ke ha ba jwalo. Lelapeng la nkgono Mmawetsi ha hae kwana, ka mora hore a shwele ke monna mokgotlong kwana, bjale a theohe a tlo dula thuwa mona hara tshimo. O na dula ntlong ya makote ya ikgahetseng yona ka matsoho a hae. O bile a shwa ntse a dula ntlong eno ya hae ya makote. Nna ke hlotswe ho kena sekolo jwalo ka dithaka tsa ka nakong eno ya tsona, empa ho sotleha ha Mmawetsi ha e ka ba ho sotleha ha ka. Le nna ke fihletse tseo ke di fihletseng, bana ba ka ba tla fihlela tse ka pele ho tseo ke di fihletseng. Ba sa tlo di fihlela ha ba na di fihlela. Ha se hobaneng nna ke ne ke le jwang jwale bona ba lokela ho ba jwang. Ka baka leo, ho hloka katleho hwa hao ke taba ya hao, ha se taba ya batswadi ba hao, ebile ha se taba ya naha ya heno. Taba eo e re hlakeleng hantle kaofela. O be le tshepo ho Jehova, o etse ho hotle, o ahe lefatsheng, o ikgorisetse nneteng, o ikgahlisetse ho Jehova, mme o tla o neha se batlwang ke pelo ya hao. Senotlolo ke seo: tshepo ho Jehova, etsa ho hotle lefatsheng, ikgorise ka nnete, kgahlisa Jehova, jwale o tla fumana se batlwang ke pelo ya hao. Ka 1983 ha ke ne ke tlohela mekgwa ya bophelo ba dithaka tsa ka ba boetsadibe, ke se ke le pele haholo kgwebong ya ka Candy Photos. Batho ba ile ba re ke fapane hlooho ha ke qala fatshe bophelo, jwale ke re ke phela bophelo ba tumelo. Ruri ke ile ka kititlela haholo, empa ha ke ikwahlahe. Ha ke tjhelwa ke kgwebo yona eno ka 1998, e tjha lore ke sala ka mokotlana o lehetleng le camera e letsohong le tjhelete e fokolang e neng e le bankeng. Motho o na nahana hore ke bofelo ba lefatshe. Ha e ka ba bona maroleng ano a 1998 ke moo hlahileng mo Africa Radio, wa hlahile mo Africa FM e seng e bitswang mo Africa Radio Television hona jwale e le radio e kgolohadi ka ho fetisisa Lesotho mona. Ke hobaneng ke ile ka beha tshepo ya ka ho Jehova, ka kgahlisa ena. Ha re tle o laeletse tsela ya hao ho Jehova, o mo tshepe, ho tla sebetsa ena. Ena ke temane e kang ke ya mahlanye fela e jwalo. Ho thwe ke Modimo ya tla sebetsa,
wena o laeletse tsela ya hao ho yena mme o mo tshepe. Jwale ho tla sebetsa wena, ebe wena wa hao e se le ho ja fela. Ha re qetelle ka ya botshelela, o tla bonahatsa tokelo ya hao jwalo ka lesedi le ho loka ha hao jwalo ka ho ela ha motshehare. Hosane re tla ba le temana ya bosupa le tse latelang. Ha ekebe mothamo ona o lekane hona jwale, mme hore o tlo o fumane katleho eno e labalabelwang ke pelo ya hao, beha tshepo ya hao hodima Modimo o bitswang Jehova. Tjhe, haeba o rata hlahlamasholo ke tabeng ya hao, haeba o rata o nkwe metsi le teng o rata ke tabeng ya hao. Empa ha e le nna le ba ntlo ya ka, ke tla sebeletsa Jehova, ke tla sebeletsa Modimo wa Abrahama, wa Isaka le wa Israele, Modimo o bolokwang hararo, Modimo ntate, mora le moya o halalelang. Robala hantle ka lebitso la Morena Jesu. Amen. Amen.